Jah, ma olen ülesanne rääkida sellest modelleerimisest ja ma olen ise viimasel ajal kasutanud seda EasyNECi programmi. Siin oli sellest juba... Räägime siia siis. Et oli viimasel ajal või oli täna juba juttu ka sellest EasyNECist natukene ja neid plotte Jüri näitas, et teol oli ka vist ja et enne seda kunagi olid mingid teised programmid veel see K6 STI või mis ta oli, see AO ja Antenna Optimizer ja mingisugused IRECO ja aga see vist tänapäeval, see EasyNEC on ilmselt kõige, ma arvan, kõige nagu edasi jõudnum ja enam kasutatav võibolla ka, et võimaldab kõiki neid asju analüüsida ja vähemalt meile vajalike mudeleid koostada, et W7L seda programmi teeb, just iluti tuli välja uus versioon 6.0. Ma avastasin ka nüüd hakates asja uuesti uurima ja noh, üldse see ülesanne oli väga kasulik, et ma siis nüüd esimest korda lugesin ka selle programmi manuaali läbi. Sain ka teada, kuidas seda tegelikult peab kasutama siia. Ma olen 10 aastat niimoodi eksimise ja proovimise eksimise meetodil üritanud midagi teha, nii et sain palju targemaks ja tuli välja, et paar aastat on olemas edasi arendus või siukene Exceli baasil külge arendus siia ühe AC6, mis ta kutsun kolligi poolt, et auto EZ, mis võimaldab siis ka tegelikult teha optimeerimist ja palju muid vajalike asju ja just see optimeerimine oli see, millest siia mani kange puudus oli, et see K6 STI antenna optimizer tossi põhine, sellega kunagi sai optimeerimist tehtud, aga noh, ta on üsna ebamugav ja vaja leida mingisugust tossi toetav masin, nii et nüüd on see asi siis lõpuks uuesti võimalik ka tänapäevaste meetoditega, seda ma pärast pole näitan ka, aga ma siis korra näitan, mida see EasyNEC endast kujutab, mida sellega teha on võimalik, kasutab ta seda NEC2 calculation engineit või masinat, kuidas seda siis soft põhimõtteliselt, et noh, sellest see kõige kõvem sõna on NEC4, mida veel paar aastat tagasi üldse USA-st väljaspoole ei lastud ja ei müüdud, et nüüd on võimalik seda NEC4 aga soetada, siis selle programmi nimi oleks EasyNEC Pro, aga noh, sellel ei ole erilist mõtet, et see maksab vist õige $200 vähemalt ja juurde tulevad mõned sellised asjad, mida me tegelikult ei kasuta, nagu noh, maa sisse maetud radiaalid ja noh, suurem täpsus mingisuguste lähedal asuvate traatide modelleerimisel ja muud sellist tüüpi asjad, mis tegelikult ei ole eriti oluline. Ja ka segmente tuleb juurde, segment on see, mis põhimõtteliselt ütleb, kui keerulise mudeli sa saad teha, et sa pead kõik oma traadid jagama segmentideks, kus siis igas segmentis siis arvutatakse nagu seda voolu ja pinget, aga no üldiselt siin on juba maksimum 2000 või 2500 segmenti isegi ja mis on ka juba täiesti piisav, et no siin lihtsalt mul hetkel ongi koostatud see minu 15 meetri jagide mudel, et ma lihtsalt alustuseks näitan, et siin on no siin on võimalik igatpidi seda vaadata, siin on ka need noh, igas näitajad juures, et kõik neid 8 jagi koos nii ma näitan lähemalt siin koos nende vahetalade ja toetustaladega on kõik see sisse modelleeritud ja tegelikult noh, sellega ei ole sellel programmil mingid probleeme, mul on isegi nende segmentidega siin natuke üle pakutud, et tegelikult ei peagi neid nii palju kasutama, et kui ma siit võtan, et ta ise soovitaks konservatiivse segmenteerimisnumbri, siis ta ütleb meile 572, nii et noh, siin saaks veel 4 sellist mudelit juurde joonistada siia ühte faili. Aga okei, et põhimõtteliselt see asi algabki pihta sellest, et on aken wires, kus sa siis määrad ära kõik oma antenni osad, traatideks neid siis kutsutakse, oi, ma kustutan nad korra puhtaks, et siis lihtsalt
nii , nüüd on meil , no ühe , ühte ta ei kustuta , sest üks traat peab igas antennis vähemalt olema . et ma teen lihtsalt kohe siia , et oleks lihtne näide , teeme ühe 20 meetri dipoli sarnase asja , siin on XY Z koordinaadid , mõlemad traadi otsad , paneme nii , X null , nii see antenn on ühesõnaga meil , kui ta vaatab mööda X-telge edasi , see antenni suunadiagramm , siis ta peaks olema meil Y-telje peal , tähendab Y-telje mööda siis ühesõnaga paralleelne Y-teljega , et paneme siia -5 meetrit antenni kõrguseks näiteks , noh ütleme 20 meetrit , X-teljel on see ka 0 , +5 ja 20 . Nii , ja diameetriks on määratud siin 25 millimeetrit , noh me võime teha näo , et tegemist on traadiga , paneme siis 2 millimeetrit näiteks , ja siin on võimalik ka isolatsioon määrata , no see praktilist efekti ei muuda , ei anna . ja see on , siis on , see on nüüd see segment , et mitmeks nii-öelda arvutussegmendiks see programm selle , selle traadi jagab , et kus ta igas ühes neid arvutab siis neid voolusid ja asju , et no me võime kohe küsida ta käest , mis ta arvab , ma panen kõigepealt sageduseks 14,2 ja me võime paluda tal endal soovitada siin konservatiivne , noh ta ütleb , et noh 10 ongi tema arvates paras , et ühesõnaga noh , see , see on väga vähe arvutusvõimsust nõudev antenn , arusaadavalt ma ei hakka selle isolatsiooniga mängima , see palju meile ei anna , aga siin on võimalik noh , ka määrata ära igasuguseid erinevaid materjale või siis noh , vastavalt dielektrilist konstanti ja paksust ja kõiki asju . aga see väga palju , nii et nii , nüüd on meil määratud traat , me saame seda kohe vaadata view antenna , nii , siin ta meil on , teeme natukene suuremaks , võime tuua allapoole , hiirega saab seda igatpidi siin liigutada , pöörata , üles-alla suurendada , kahte hiireklahvi vajutades läheb suuremaks , teen natukene kasti suuremaks , nii , siin see traat meil on . Nii , nüüd mida meil on kohe vaja siia juurde panna , on source , ehk siis kust kohast me teda toidame , meil on wire number 1 , üks antenn , üks traat meil ainult on , selle traadi külge me oma toite ühendame ja protsent esimesest otsast on 50%, sest me tahame selle panna keskele . nii , noh reaalselt , kuna seal ta paneb selle alati segmendi keskele , siis ta nüüd füüsiliselt läheb 45% peale , mis tähendab , et meil oleks parem , kui meil oleks neid segmente paaritu arv , siis ta leiab ühe segmendi , mille keskele ta saab selle panna . ja nüüd on ta tõesti 50% täpselt antenni otsast , kuuenda segmendi peal , meil on 11 segmenti , amplituud ei ole oluline , kuna meil on ainult üks toitepunkt , siis ei ole vahet , faseerimine samuti ei ole oluline ja noh , see , kas ta on nagu current või voltage , et ei ole ka oluline . ühesõnaga , meil on see toitepunkt paigas ja nüüd meil ongi tegelikult antenn olemas , et nii , vaatame , mis siin põhi selles konsoolis siis on , et on sagedus , mida näidatakse ka lainepikkusena , nii , siis on kõik , no kõik antennid koosnevad mingitest traatidest , traatidest saab modelleerida ükskõik mingisuguseid struktuure või muud , ka plaadi modelleerida lihtsalt traadivõrgustikuna . Loads , kui me tahaksime panna siia mingisuguseid stuube või takisteid või mida iganes , meil seda hetkel seda vajadust ei ole , siin on võimalik neid määrata erinevat tüüpi load'e või koormusi siis , noh , ma võiksin pikalt rääkida tundide viisi Laplace'i integraalist , kui ma oskaksin , aga ei oska ja siis sellest te pääsete . aga siis siin on transmissiooniliinid või siis nii-öelda siis neid , noh , siin olid iga asja jaoks eestikeelsed sõnad olemas , aga ühesõnaga liinid , et siia on võimalik määrata näiteks kaabel , kui sa tahad panna oma süsteemile , lisada kaabli toast antennini koos kõikide kadude ja asjadega , ta saad ise määrata või valida mingisuguse , ühesõnaga ta algab näiteks , noh lõpeb näiteks seal kuskil , no millisest traadist millise traadini ja nii edasi . et siin kuidagi see , ahah , niimoodi saab võtta näiteks siin kaablitüüpe ega või määrata ise käsitsi andmeid . et sellega ei ole ka mõtet palju aega praegu raisata , trahvo või soovitus , trahvot siin on võimalik väga lihtsalt näiteks sisestada süsteemi üks-kahele trahvo ,
ütleme näiteks, et ta noh, algab või noh, lõpeb sealt, noh, siis tuleb vastavalt määrata, et algab näiteks sellest kaabli lõpust, source'ist ja lõpeb selle meie loodud traadi keskel ja suhe on näiteks port 1 on 50 ohmi, port 2 on 75 ohmi, siis on meil soovitus võimalik siia kohe sisse ehitada. Ja noh, siin on, vaatame, mis siin saab ka midagi valida veel. No mitte eriti, noh, ühesõnaga saab kogu selle sobituse siia sisse panna. Siis on L networkid või sobitused. Siin on ka erinevad tüübid. Võimalik määrata ise, kui ma panen siia selle, näiteks. No jah, okei, ühesõnaga siin saad ise ära määrata, kui tahad endale L-sobituse sinna tekitada. Ma ei hakka sellega ka rohkem tegelema praegu. Nii järgmine asi on siis maapind. Et võimalik antenni modelleerida vabas õhus ilma maata, noh, mida on teinekord hea kasutada, kui lihtsalt võrrelda mingisuguseid tootja poolt antud parameetreid. Või siis üle perfektse maa või siis reaalse maapinna. No see on meie jaoks tavaliselt kõige huvitavam, et on Mininec ja High Accuracy variandid, et no High Accuracy on siis täpsem, Mininec on teatud juhtudel, kui on mingisuguste vertikaalide asjadega tegemist, et seal saab ühendada maaga kokku näiteks mingid traadid. Ja kui meil on valitud see High Accuracy reaalne maa, siis siin saame ka valida, millin tüüpi maa meil siis on. Ja siin on kohe meil antud variandid, alates siis väga halvast, näiteks linnad ja kõrghooned, kuni lõpetades soolase mereveega. Et noh, praegu mul on siin valitud keskmine savine maa, noh, ma arvan, et see on üsna see, mis ta meil ka tegelikult on. Et noh, muidugi need horisontaalantennide puhul kogu see asi mängib väga vähe rolli, aga vertikaalide puhul oluliselt rohkem muidugi. Nii. See on meil. Ja siin maapina juures on, lubab ta lisada teise sektsiooni veel, ehk siis põhimõtteliselt on võimalik maa jagada kahte ossa, näiteks teha üks ring, mis on vahetult ümber antenni, määrad ära siin raadiuse ja siis ülejäänud kogu maa jääb siis teise ossa, et no kui sa oled näiteks saarel keset vett või vastupidi keset järve oma antenniga, siis saad määrata sellise ringi ja kõik ülejäänud lihtsalt erinevate nende konstantidega. Või siis teine variant on mitte raadiusega määrata, aga määrata see piir lineaarselt mingisuguse joonega, ehk siis kui sa oled mere kaldal, sa saad tõmmata piiri vahele ja öelda, et seal pool on mul soolane vesi ja seal pool on maa. Et noh, ma praegu seda ka ei hakka tegema, aga siia on lihtsalt, siis on võimalik teine rida panna ja öelda, kus see teine maa on. Et edasi määrad ära oma traadi kao, võid öelda talle, millisest materjalist sul, siin on mingi probleem natuke resolutsiooniga, et mõned need menu, noh, mis siin ikka, et siin on alumiinium, noh, eeldame, et meil see dipool praegu on tehtud vasktraadist, võime siia panna kopper. Nii, noh, siin units on meil meetrid ja nüüd edasi siis saad valida, et mida sa tahad nüüd teha, et kas vaadata elevatsiooni asimuut või kolmedimensionaalset seda graafikut, et kõigepealt on mõistlik ehk vaadata elevatsiooni, et sa näed üldse, kus siis, mis kõrgusel need sagarad on. Nii, ja selleks vajutame seda far field plotti. Ja noh, nagu arvat on, et selline see dipool välja näeb meil. Et 14,2 mega peal. Noh, näiteks noolega saad siit liikuda graadide võrra, siin vasakus nurgas või paremas nurgas all on näha siis iga konkreetse nurga peal palju on meil võimendus ja nii edasi. Või noh, page up, page downiga saab kiiremini liikuda ja noh, võimalusi igast moodi liikuda ja on ka hiirega ja siin on meil siis selle, et näidud, et maksimaalne gain on meil 5,23 detsibelli, meil oli see vist praegu, jah, 2,5, see on üle nii-öelda siis tiipoli vabas ilma maata TBD-d. Ja siit saame valida, noh, näitan lihtsalt ära, et on võimalik siia
siin salvestada see sama, mida me praegu näeme, see trace ja pärast näiteks mõnele teisele antennile lisada add trace, noh kui ma siia add trace, ma vaatan, mis mul siin viimati on. Mul on siin igasuguseid trace arvutatud. Kus mul midagi 20 meetril. No vahet ei ole ühesõnaga, näiteks siin on mingi jagi, et noh ma panen selle siia kõrvale, see on asimuut, et siis ma võin selle jälle ära koristada siit. Vaatan, kui mingit horisontaal. No, okei, okay. No ühesõnaga paneme mingi jagi siia kõrvale, noh siis tiipool muutub üsna pisikseks. Et on võimalik seda printida muidugi erineval moel ja kõiki muid asju teha, et kopeerida kuhugi mujale kleepida. Nii, no võim igasugust formaati muuta ja lisada siin noh, sellised mugavuseks erinevaid asju, et nii, siis kui me oleme selle ära vaadanud, nüüd me unustasime, et mis kraadi peal see siis nüüd oli. Okei, okay, siin on 15 kraadi on maksimaalne, siis maksimaalne kiirgus, et siis võime võtta elevatsiooni asemel asimuudi, et vaadata antenni siis ülevalt poolt ja paneme siia siis selle 15 kraadi, kust, mis see maksimaalne kiirgusnurk oli. Ja vaatame, mis moodi ta siis ülalt vaadates välja näeb. No loogiline on, et ta selline välja näeb. Et siin näeme siis palju on see nii-öelda antenni suunadiagrammi laius. 80 kraadi on see 3 detsibeline vahemik. Ja noh, kõik on nagu loogiline. Et ja siis kolmandaks on võimalik võtta kolmedimensionaalne mudel. Seda natukene suuremaks. Ja no seda sellega saab siit nüüd sõita siis igat pidi, et vaadata seda kust soo on. Noh, ma väga kasulikuks ei ole seda kunagi pidanud, aga noh, ilus on vaadata ikka. Et sellel on võimalik lisada näiteks see sama elevatsiooni slice, et siin punasega on näha siis, nii, siis ja või siis asimuut. Ja võimalik lisada ka vaadata samal hetkel seda 2D plotti, et kuna see 3D on 5 graadise samuga, muidu ta läheks nii mustaks, et ta ei saaks vaadata, kui ta oleks tihedam, siis nüüd ta annab selle kahedimensionaalse ka nagu 5 graadise samuga, aga no põhimõtteliselt vahet ei ole. Ja noh, siit liigutades neid asju saab siis igat pidi noh, siin vaadata ja uurida oma seda antenni kraadi muuta ja siin on meil võimalik kirjutada mingi neid vocapi faile veel salvestada, noh see sama 2D plotti siit samast võtta, värve muuta, nii okei, okay. Et see on siis selle antenni vaatamise poole pealt. Siin ongi siis jah see samm. Siin on siis see, et kas me tahame, mis on see referents, kas 2,15 detsibelli või 0, et noh, see on ka nagu kuidas kellelegi meeldib. Ja SVR-i mõõtmiseks siin on võimalik lisada alternatiivne nende toitepunkti soovitud impedants, et seda kohe hetke pärast vaatame. Ja siin on alla lisatud viimases versioonis veel nii-öelda description options, et need on asjad, mis jätab mudel meelde, et kui järgmine kord faili lahti teed, et on need settingud lihtsalt noh, mingit erinevate asjade vaatamiseks või kuvamiseks jätaks meelde, et see mudelipõhine asi. Nii, ja nüüd nende nuppudega siit ülevalt siis saame, no open on lihtsalt faili avamine, ma praegu ei hakka uut avama, salvestamine, saab tekitada iga mudeli juurde kommentaaride faili. Karens siis annab meile numbriliselt voolud iga selle segmendi peal, kus ta seda arvutab. Source data on siis nüüd numbriliselt olulised asjad, mis meil seal selle toitepunktis, mida me teada tahame. Impedants on 70 ohmi, noh nagu arvata on, et kui tavaline tiipool on umbes ühe laine pikkuse võrra õhus, et siis ta on üle 50 ohmi pisut ja ei ole ka päris resonantsis, meil me panime ta ju umbes praegu. Nii, no see ei ole oluline, see on koormusega seotud siis see sama far field
Okei, okay, no see ei ole ka praegu, noh see near field, need teemad ei ole ka meile väga olulised, et noh palju meil nii-öelda lähiplaanis need voolud ja asjad on. Ja siis SVR-i arvutamine, et siin saame nüüd valida siis mis sagedusest, mis sagedusi, no me võime natuke laiema diapasooni panna, näiteks 13 megast 14, või ütleme 13 megast 15 megani sammuga ütleme 0,1 ja vaatame, siis ta arvutab need asjad läbi ja annabki meile selle graafiku. Ühesõnaga SVR on meil kõige madalam hetkel 14,6 mega peal ja siin on siis impedants 74 ohmi umbes, et noh, kui me siit valiksime selle sama 25 ohmi, siis ta muidugi läheb veel kõrgemaks, et ehk siis antenn on meil natukene liiga lühikene, noh, põhimõtteliselt kuskil paar protsenti tuleks teda teha pikemaks, et ta läheks õiges kohas häälde, et ja nüüd noh, me võimegi vaadata, kuidas neid traate siin on väga lihtsalt erinevat pidi võimalik töödelda, muuta ja noh, kõige lihtsam, kui me antud juhul tahtsime seda antenni natukene pikemaks teha, ma lähen siia ühe otsa peale ja siin on võimalik näiteks multiply length by, noh, ma võin muuta ka lihtsalt muidugi numbrid seal, aga ma võin ka näiteks seda otsa liigutada, noh, mõlemad poolt ütleme 3% pikemaks teha. Siia, noh, ja paneme selle. Ei, vaata, see on multiply length, et ta teeb pikkust. Ei ole vahet, kuhu ma siin täpselt klikin. No kui ma olen selle end kahe juures, siis ta alati muudab selle asja pikkust. Noita, siia sai 5,3, siin on 5,39. Ei tea. Ehk siis vaatame, mis nüüd see SVR on. No näe, nüüd on ta... Aga no, nüüd läks liiga madalal, no ma tegin natuke palju. No ühesõnaga no, seda on muidugi võimalik lihtsalt arvutada ja panna siia õiged näidud. Et nüüd edasi, no ma näitan, mis siin selles aknas veel saab teha. Et saab lisada neid erinevaid traate, autosegmenteerimist ma näitasin, et ta ise pakuks välja, palju võiks neid segmente olla. No saab change height by, ma ütlen, et kui mul need traati on palju, et ma näiteks tahan ühte jagi liigutada, siis ma ütlen, et sellest traadist selleni tõsta kõrgust või siis no, change loop size, kui meil oleks koostatud root, siis ma saaksin seda muuta. Lihtsalt ei pea ise arvutama nende traatide pikkusi. Kopeerida, liigutada suvalisi traate, pöörata, skaleerida, splittida ehk jagada kaheks. No me võimegi praegu teha selle, et kui me näiteks tahaksime sellest tiipulist teha inverted viis, siis meil oleks kahte traati vaja. Nii, lööme selle kaheks. Nii, palun. Tegelikult isegi enne ma tahtsin nüüd teist asja näidata, aga kui ma tahan nüüd midagi kustutada, siis ma saan lihtsalt editialt igast aknast võtta undo ja ma jõuan tagasi siia. Tahtsin näidata seda, et ega reaalses elus see tiipul ju selline välja ei näe tavaliselt. Ta näeb välja natukene teistsugune. Ja selleks on võimalik meil võtta gateneri ja sest tiipool karta on, et ta selle, kui ta on kahe puu vahele kinnitatud, siis see alumine osa ikka natuke allapoole vajub. Eriti see keskmine osa, kus kaabel tirib ka teda. Nii et ma võin öelda talle seda, et maximum sag between ends, ta küsib, et noh, palju see langus on. Noh, kui ta meil ühe meetri kukub, siis on muidugi päris kõvasti, aga ei ole ka võimatu. Ütleme talle nüüd, et meil on see üks meeter keskel allpool keskkoht. Ja nüüd ta... oota, ma panen korra editi, ma vist tegin siin praegu. Näe, replace the wire, jah, ma tahan selle traadi asendada. Selle number 1 traadi asendame. Nii. Ja plõks tekitas ta kohe, ise arvutas väga kenasti. Tekitas terve hunnik uusi traate, sest et iga traat, mis ta teeb, peab olema sirge. Selle tõttu ta peab tegema palju väikseid traate, mis siis moodustavad kokku sellise vahva asja. Ja vaatame nüüd näiteks, mis juhtus SVR-iga. Ennem oli see meil
No siin on te asia, et tegelikult see antenn läks pisut pikemaks nüüd, et ta ei jätnud seda sama pikkust. Aga no huvitav on vaadata see, et tegelikult see impedants läks neil natuke kõrgemaks, et 77 peale, et selle miinimumpunktis. Et selline lihtne võimalus. Aga okei, kui ma võtan selle maha uuesti ja tahtsin teha sellest inverted V, siis ma võtan split wires, löön ta 8. Nii, vaatame korra üle, kas on kaks traati. Ja nüüd on selline huvitav võimalus, et ma tahan mõlemat traati keerata pisut alla poole otstest, siis võtame siit selle otsa, esimese traadi esimese otsa ja elevation rotate, ehk siis ma keeran teda alla poole, ütleme, no paneme 45 graadi. Vaata, kas ta nüüd tõuseb või? Ai, ja ma tõssin, miinus 45 oleks pidanud panema, nii. Nii, kohe paneme. Nii, miinus 45. Korras. Ja selle teise traadi teise otsa. Ka 45. Elevation rotate siia ka miinus 45. Ja ongi meil inverted vii valmis. Aga nüüd on selline asi, et kuna nüüd juhtub see, et me ei saa enam paigutada seda toitepunkti ühe konkreetse segmendi keskele, sest siin üks traat lõpeb, teine algab, siis on selleks, on, kui selline olukord on, et toitepunkt on traatide pöördumise kohas, siis tuleb kasutada split source'i nii-öelda. Ehk siis ma panen siia wire 1 ja nüüd on selle wire 1 lõpus see toitepunkt, 100% lõpust ja selleks toitetüübiks on split source. Ja siis on ta täpselt, nüüd ta näitab, et ta, noh, ta näitab siin küll kahte ringi, aga tegelikult see on üks toide, mis on täpselt kahe traadi ristumiskohas või kohtumiskohas. Ja no vaatame, mida siis nüüd näitab see SVR meile. Asi läks palju kenamaks. Antenn on täpselt õiges kohas ääles ja nagu näete, on inverted vii palju sõbralikum 50 ohmise toite jaoks kui tiipol, et siin just nimelt enam vähem täpselt just see 50 ohmi tulebki resonantspunktis. Et aga noh, ja me praegu ei jätnud meelde seda, võime vaadata, mis, et noh, see oli üle 5 detsibelli meil, nii et kukkus pisut võimendus, aga suurt, noh, oleks võinud ennem salvestada selle, siis oleks saanud praegu võrrelda, palju oli tiipoliga võrreldes see, kuidas see erines see kiirusdiagramm. Nii et ja siin ta paigutab, paneb meile ka selle sama plotti siia peale kohe. Ma saan seda väga lihtsalt teha. Siin muidu, nüüd on, kui on selle arvutuse teinud, siis ta näitab ka nende voolutugevust, nii et noh, siin on naha, kus on need kõrge vooluga punktid. Et noh, kui on sul süsteemis palju traate, need traadid, millel praktiliselt seda voolu ei ole või see punane on väga madalal või see lilla või mis iganes, no siis sa näed, et need tegelikult ei mängi sul erilist rolli selles mudelis. Aga jah, me võime lasta väga vabalt seda madalamale, ehk siis kõige lihtsam moodus sellest on mitte nagu üle kirjutada neid 20, mis oleks ka väga lihtne, aga kui neid oleks rohkem, siis võtame change height by ja laseme näiteks miinus 10 meetrit. Ja nüüd on meie inverted V. Vaatan, kus ta mul siin. No okei. Okay. Ühesõnaga kohe saame seda vaadata, mis see graafik nüüd on. No, aru saadavalt nüüd ta liikus see 15-16 graadi pealt 34 graadi peale maksimaalne kiirgusnurk. Ja vaatame, kas SVR-iga ka midagi juhtus. Ja liikus pisut üles poole, aga oluliselt ei muutunud. No. No, ma võin selle kiirelt teha, et tõstame seda elevation rotate 30 graadi peale 15 graadi üles. Nii, ja seda ka 15 graadi üles. Ei, no üles, nagu laugemaks. Ja no vaatame näiteks SVR-i nüüd.
No nüüd ta natuke liikus muidugi ülespoole, siin see punkt impedants läks üles. Ja noh, see ka, et ega siin, noh, ja muidugi nüüd natuke kiirusnurk jälle kukkus. 30. Ja noh, nii et kõik on loogiline ühesõnaga. Et ma näitan, mida siis veel saab teha, et kui me nüüd kustutan selle ühe rea ära ja teeme näiteks siia, teeme siia ühe vertikaalse elementi, ütleme, noh, lasta siis olla selle, ütleme, no 40 meetri peal veerandlaine vertikaal kuskil 10 meetrit ja teeme, paneme talle ühe radiali ka. 0, 1. Nii, see läheks näiteks mööda x-telge minema. Paneme siia siis 10, 0 ja 1. Nii, ja nüüd on meil, paneme siia 7,1. Ehk siis on meil, ja nüüd on muidugi vaja see toitepunkt ümber tõsta, et ta meil open end. Aha, okei, okay, meil oli vist see. Ja, nüüd on ta õiges kohas. Et siis, no see on nüüd nagu näha, et no see, ta on meeter maapinnast, nii et see mõjutab juba päris kõvasti see üks horisontaalne radiaal, seda suunadiagrammi selles suunas. Aga huvitav on siin see funktsioon, et kui ma tahaksin teha nüüd vertikaali 60 radiaaliga, siis ma ei pea neid kõiki hakkama siin käsitsi trükkima. Siin on selline väga huvitav variant, näiteks great. Enne me tegime selle longus tiipoli, nüüd me võime teha radiaale juurde. Et meie radiaalide prototüüp on traat number 2 ja me tahame, et neid oleks 60 tükki. Kõmm, teeb ta ise kohe plaksti valmis meile terve selle. Nii et noh, see on väga, väga mugavad võimalused on ühesõnaga. Samamoodi on võimalik siin näiteks luua luupe või neid ruute. Noh, ma ei hakka siin neid panema neid erinevaid. Et ta teeb kohe ühe mulle siia valmis, mis parasjagu need settingud olid. Või võime teha sellise poolitüüpi asja heliksi või kuidas seda kutsutakse. Vaatame, kus ta selle nüüd pani. Aha, ja siia selle radiaalide alla, maa sisse. Ja. Noh, oli ühesõnaga, näed, siin on, ma teen teda kohe suuremaks, näed, siin on tekitatud selline spiraal. Ühesõnaga, see on nüüd EasyNecki poole pealt, et palju mul nüüd aega, ma liiguks edasi, tähendab, räägiks selleks auto EasyS ka siis nagu kui nüüd, siis ma EasyNeckis olen enam vähem ära katnud, et siin need asjad on, no siin on erinevad settingud, mis on noh, vajalikud, aga mitte väga olulised põhimõtteliseks teadmiseks. Okei, siin on kaks kalkulatsiooni seda mootorit, et see 2D on tegelikult natuke täpsem nagu dual. Nii, okei, okay, ma... Ja nüüd siis, mis on see huvitav asi tegelikult, on see autoease, millega on võimalik, mis on, täielikult töötab selle EasyNecki programmi peal, aga võimaldab meil teha väga huvitavaid asju. Näiteks, noh, modelleerida ja tähendab optimeerida, et... Ja siin on samamoodi wires, siia tulevad kõik need traadid ja siis on, siin on, nüüd on võimalik numbrite asemel sinna sisestada muutujad. Ja mul on siin lihtsalt tehtud, et ma määran näiteks, et kui ma tahaksin teha endale kahe elementilise 40 meetri jagi, mul on, nii, need on reflektori positsioon, aktiivelemeni positsioon, poomi peal ja nende pikkused ja jagi kõrgus. Ja nendest muutujatest ma saan koostada endale need jagi mudeli, kui mul on soov kasutada kolme tüüpi paksusega alumiiniumi, näiteks esimene keskmine osa on mõlemale poole 3 meetrit, keskpunktist on 50 mm, siis on 4 meetrit 25 mm ja siis on see tipuots, mille koordinaat lõpeb iiga, siis ma saan kohe tekitada endale esimese elementi. Mis nüüd juhtus? Koordinaat on A. Nii. Okei. Okay. Vaatame midagi siin. Tegin nüüd
Posti, ühesõnaga, nii, mööda Y-telge, X-koordinaat on esimesel elemendil on jah A, kõrgus on K, trajektoori pikkus ja A, siin on vale täht, see peab olema siis H. Nii. Ei, G. Nii, ja nüüd ta teeb selle valmis, ma arvan. Nii. Ja, viis traati tehtud ja nüüd teeme teise. Need alumiinium on täpselt sama. Tipp, see poomi peal X-tele koordinaat on B ja tipu pikkus on H. Ja vajutan great. Nii, ja nüüd meil peaks olema selle antenni mudel tehtud. Vaatame siin kohe view antenna. Nii, seal ta on. Nii. Aga nüüd ma hetkel lõin sellise lihtsa mudeli, kus on mõlemad elementid sama pikkused ja 6-meetrise vahega. Ja nüüd siis see huvitav asja on selles, et kui ma mitte midagi rohkem ei tea, et kuidas seda antenni häälestada, siis nüüd ma panen selle asja optimiseerimisele ja valin, et ma tahan muuta. Ma ei tea, mõlemad elementi muidugi ei pea muutma, ma tahan nende vahekaugust muuta, ehk siis nagu ühe elementi kaugust teisest ja mõlema pikkust. Kõrguseks jätame 40, paneme OK. Ja siin nüüd määrame ära, milliste kaaludega ma tahan neid asju muuta. Ehk siis tegelikult ma ei tea, mis selle antenni impedants ju tuleb. Et ma tahan talle lihtsalt öelda, et ta oleks resonantsis. Et noh, ütleme selle resonantsi optimeerimise kaal on näiteks 2 ja et noh, ma ütleks siia, et näiteks 20 see absoluut väärtuses oleks okei. Ja nüüd ma tahan lihtsalt teada, et milline siis see... No okei, see võib olla üks, et ta lihtsalt optimeeriks seda maksimaalse geini peale. Ja sageduseks ütleme talle, et ta optimeeriks 7,0 peal. 7,1 peal ja 7,2 peal. Ja nii, siin ta kasutab, no tegelikult see on õige, et asimuuti peal 30 graadise nurga peal, tegelikult ma võin siia panna määrata ära, et tegemist on elevatsiooniga, siis ta otsib maksimaalse elevatsiooni selle kiirgusnurga ja optimeerib sinna peale, nii et vaatame, mis nüüd juhtub. Ja optimeerimise ajal ta toob mulle ka selle siia ette, et ta näitab mulle siis, et kuidas selle antenni suunadiagramm muutub. Panen selle siia. Siin on näha, et juba see teine element on läinud 11 meetri peale, esimene on 10,5 peale, ehk siis ta tegelikult muutis selle reflektoriks kauguma elementi, ehk siis suunadiagramm on praegu hoopis vasakule, aga mis ei ole probleem, sest noh, ma lihtsalt ütlesin, et ta leiaks maksimaalse kiirusnurga, et kui see kiirusnurg on 150, siis las ta olla või 170 siin või 165, et ükskõik kummale poole see antenn vaatab. Et noh, selge on see, et ta arvab, et see element, mis peaks olema pikem, on reflektor, et mitte, et antenn oleks direktori ja aktiivelementiga, vaid reflektori ja aktiivelementiga. No kahe elementi jagi puhul on mõlemad variantid. Ja nüüd ta seda siis optimeerib. Ta leiab, koostab erinevaid mudeleid. No siin on tegemist selle Neander-Meal algoritmiga või mis iganes, millest ilmselt võib jälle mitu tundi rääkida. Et ehk siis ta sisuliselt koostab iga kord 3 mudelit, võtab nendest parima ja siis jällegi koostab sellele 3 ja niimoodi ta liigub järjest kogu aeg ringi ratast kuni lähemale optimaalsele punktile, kus siis ta saavutab võimalikult hea tulemuse noh, lähtuvalt sellest ülesandest, mis ma tal andsin, et optimeerida geini ja seda resonantspunkti. Nii, nüüd on ta jõudnud juba selleni, et nõsnaga ta sellega siin tegeleb mõnda aega, et mul ei ole mõtet seda vist kaua moida ta praegu. No huvitav on jah see, et siin ma saan ise mängida nende kaaludega. Vaadata. Ja siin on ühesõnaga, et kas ma ütlen talle, et optimeerigu leidku variant, kus ühesõnaga
No R, esimene on absoluutväärtus impedantsile, ehk kui ma tahan, et ta optimeeriks 50 ohmi peale, siis ma panen siia... okei, nüüd ta koostas sellise mudeli mulle. No nüüd ta läks, no ühesõnaga, siin seda asjadega saab natuke mängida, aga et esimene on, et mis on selle soovitud nagu sihtmärgi tähtsus või kaal mudelis või selles optimeerimisülesandes. Et noh, kui on null, siis ta ei pea seda ei arvestada seda üldse. Ja teine on see, et mis on see soovitud piisavalt hea tulemus. Ehk siis kui ma ütlen talle, et siin noh, good enough, ühesõnaga impedants on 0,5, mis on R-50, ehk siis noh, ta peab olema siis järelikult 50 ohmist noh, plus-miinus 0,5 või siis see reaktiivkomponent 20 ohmi maksimaalselt SVR. Noh, kui ma tahan, et ta oleks vähemalt 1,01, siis ta sinna ka üritab jõuda vastava määratud impedantsiga siis gain või siis edasi tagasi suhe, et no ma tegelikult huvi pärast siin vahepeal just tegin kiiruga, kui nendest beveridžidest oli juttu, et huvi pärast ise ka ei olnud veel teinud, et panin selle, koostasin nagu selle kahe beveridžiga mudeli, nagu meil see praegu seal 160 meetril ehitatud on, ehk siis ja antennid on omavahel lahus umbes 85 meetrit, kõrgus on 2 meetrit ja pikkus on 240 meetrit. Ma panin need siia mudelisse. See on nagu naljakas asi, et nad miski pärast, vist on see vajalik, et nad teevad neid beveridži mudeleid niimoodi, et panevad need ühesõnaga need ristraadid siia lõppu. Muidu ta kuidagi vist ei modeleeri seda maad õigesti või, aga no see ei tohiks asja oluliselt muuta, ma panin ka need siia, et siis kui me nüüd vaatame, mis siis 1,83 peal selle paneme esialgu elevation plaanis, mis ta näitab, siis ta arvutab selle läbi, see liisinekis ja toob mulle siia tabeli. Ehk siis ma panin sinna 500 ohmise takisti lõppu, noh, nii et selle impedants umbes 500 ohmi ongi ja noh, siin on täpsemalt, et selline näeb see antenn siis elevatsiooni plaanis välja, maksimaalne kiirgusnurk on 29 graadi. Ehk siis kui ma panen siia asimuut ja ei, tähendab, mitte step size, ma ei tea, mis see nüüd niuks imelikuks suureks on siin läinud. Midagi imelik on siin toimunud. Okei, põhimõtteliselt vist oli seal 30 juba. Et siis ta näeb välja selline meil, selle kahe beveridžiga. Ehk siis, noh, pole paha. Aga paneme siia, nüüd huvitav on vaadata seda, et kui ma määran ära, meil vahe kaugus antennidel oli defineeritud kui A. Ehk siis, kui ma panen siia, et ma tahan koostada, no mis on selle programmi eelis on see, et ma ei pea ükshaaval neid mudeleid, mida ma olen siia mani kogu aeg teinud, muudan kõrgust ja siis jooksutan jälle. Siin ma võin kõike seda teha väga lihtsalt ühe selle peal. Ehk siis paneme vahekauguseks, ütleme siis teine asi, mida ma pean muutma, on see, et need tegelikult need traadid on liiga pikad, kui ma lühemaks panen, siis nad lähevad üksteisega risti, ma panen siia 20, et siis ma saan teda ka väiksemaks teha seda vahekaugust. Alustame 45, paneme siia 65 ja noh, kõiki Exceli asju saab siin ju kasutada, see on Excel, nii et tõmban lihtsalt alla ja täidab ära 20 vahega. Ja nüüd calculate all rows. Ja nüüd ta koostab mudeli kõikide nende vahekaugustega meile. No jooksvalt siin ka näitab, pärast me saame seda kõike väga huvitavalt vaadata seal teise lehe peal, kus on need tulemused. Ja nii, nüüd ta koostas selle ära. Ja nüüd me saame neid kõiki neid tulemusi vaadata. See on 45 meetrit, 65, 85, 105, 125, 145, 165, 185, 205,
225, noh, need selgelt ei oma eriti erilist mõtet enam, on ju. Et, nii et 45, 65, 85 on juba päris hea. Ja noh, see tegelikult 85, kui siit veel natuke edasi minna, läheks see veel kitsemaks ja need kukuksid veel allapoole. Nii et tegelikult umbes 100 meetrit oleks see kõige magusam punkt. Nii et äkki te liigutate 15 meetrit siis seda edasi. Seda. Tuleb välja. Muidugi oleks võinud seda enne teha, aga noh. Ja tuleb välja, et 100 meetrit on parem kui 85 pisut. Ja see on 1,8 peal. Ja väga lihtsalt ma saan siia kirjutada 3,65. Nii, ja calculate all rows. Noh, siin 80 peal ilmselt oleks see 45 meetrit väga hea. No, ta muutub selliseks juba, millega... Nii, no 45 on hea. 65, 85. Noh, ta läheb kitsamaks, et, no, et see siin on nagu külje pealt need 15 detsibeli all, et noh, mis teha, et see oleks muidugi parem. Aga noh, ka see on hea, et noh, siin ta läheb selliseks. Ehk siis, et kui ma panen, aga noh, kui me võrdleme näiteks niimoodi, et ma panen siia 1,83 tagasi, no ei, mitte 45, ma panen siia selle praeguse seisu, nii ma panen, ma saan siin teha snapshoti sellest, nii see on nagu kaks beverage'i, jätab selle siia mällu, mis kõige asjad need on siin. Nii, ja nüüd ma näiteks eemaldan, siin on need samad asjad nagu seal EasyNekis lihtsalt Excelis välja toodud. Noh, siin on need koormused 500 ohmised lõpus. Ma võtan siit ühe selle toitepunkti ära. Jätan ainult ühe antenni. Ja. Et siis me näeme kohe, milline on nagu ühe antenni suunadiagramm. Ja noh, nüüd on meile huvitav neid lihtsalt oma vahel võrrelda. Et no esiteks on siin muidugi ka arusaadavalt kuskil 3 detsibelli vähemalt võimsuse vahe, aga noh, see suunadiagramm, et kui see keskmine, vaatame. Nii, asimuut, sellel on asimuut, ühesõnaga antenni laius 66 kraadi, sellel ühel antennil on umbes 66 kraadi, siis noh, sellel kahel antennil on, oota, ma ei tea, kas ma... Niimoodi ma vist ei saa seda vaadata praegu. Ühesõnaga tali alla 50 graadi, et see näitab mulle ka praegu seda ühte antenni. Et noh, see... Ühesõnaga, noh, sellega on väga mugav kõiki neid asju teha, et just nagu määrata ära üks kõik, millised need case'id, mida sa tahad analüüsida ja kõik, arvutab kõik korraga välja. Ma muidugi saan siia ka väga lihtsalt ju panna sulle selle teise sageduse. Oi, mitte niimoodi. Ja paneme siia 7,1. Et noh, et üks kõik millised asju ma siin mõõta tahan. No okei, meil ei ole 65, aga panen, noh, seda ma juba tegelikult, no ma võin siia 65 panna üks kõik, et ühesõnaga lasta siis arvutab nendel kolmel bändil. Et noh, see 60, mis see sellega nüüd juhtus seal? Aga praegu meil on ühe antenniga tegemist. Ma võtsin selle source siit ära, ma panen selle tagasi siia. Kuuendal... Nii, nüüd on calculate. Okei, no probleem on selles, et siin ta, noh, need nurgad on erinevad. Ma saan ka siia määrata, okei, aga no ühesõnaga, ta on kuidagi loiliks läinud natukene meil siin. Ma ei tea, miks ta sellise asja siin teeb 40 meetril, et...
et aga noh, kuna ta on lihtsalt see, et ta on satub sellesse miinimumpunkti, et selle pärast. Ja vaatan, mis siin veel. Ühesõnaga, siin on samamoodi, saab teha kõiki neid asju, mida isinekiski, neid radiaale värke. Siin saab ka seda wire gridi teha, ehk siis võrgustiku traatidest. Et siia saab lisada kõiki neid sobitusasju. Siin määrata üks kõik, mida nendeks muutujateks arvutada. Nii. Ja no, siin on veel terve unik igasugused graafikuid, et kõiki SVR-i, kõikide asjade, kõikide näitajate muutumist saab vaadata. Smithi diagramm on olemas. Ise saad määrata endale sobivate andmetega graafiku ja no nii et see on super asi, et siin võid põhimõtteliselt kõik need antennid. Ma enne modelleerisin nüüd 20 meetri viielementilist jagi näiteks ja noh, väga kenasti saab täpselt paika ajada ja saad ise mängida selle optimeerimisega niimoodi, et sa täpselt saad soovitud tulemused, kui vaatad, et tahaks natukene geini rohkem, et siis tõstad seda osakaalu ja lased need SVR-i natukene kehvemaks ja nii et noh, see on väga hea asi, et nüüd saab nagu seda modelleerimist väga kenasti teha. Vot nii. Sellest nüüd, kui sa nüüd seda näitasid praktilise nende antenni või on praktilise programmi näitele, siis ma arvan, et võib-olla lihtsalt tekitad ühe slaidi õigete linkidega või mingite soovitustega ja pärast lihtsalt, kus seda olla võtta. See on vaba vara täitsa, eks ole? Ei, ta ei ole vaba vara. Ei ole. Tuleb juhusele umbes 90 dollarit. Aa. 190 või? 90, mõlemad on umbes 90. Või see isinekki, no ma olen ostnud vanasti, nüüd ma ostsin selle uuenduse, müüdi maksma 80. Okay. Ja selle auto isi eest oli ka mingi 90, nii et see on kokku umbes 200 dollarit, kui mõlemad tahtnud võtta. Ma jääb selle otekki. Jaa, jaa. Nii. See, vaata, kui sa monstrumi seal projekteerisid ja milles, no alguses ma läheksin sellest, et on viielemendilised jagid olid need, mida oli mõte kasutada, et no ja siis ma arvutasin, et kui kõrgelt nad peaksid olema ja kui kaugel üksteisest, et tulemus oleks optimaalne. Aga see oli no optibiimi, ma valisin optibiimi jagide hulgast, et aga noh, ega need sobivad väga hästi, et ega pikemaks ei olnud väga mõtet ajada seda antenni ja noh, selle pikkuse just kui kannatas struktuur ära, et... Aga põhjusel on ka lähteelement oli see ära proovitud viis elementi ja siis koruste vahe andis oma vähendi ja siis nii palju kui korust tuli nii kõrgeks läks. No jah, nii palju kui tundus mõistlik olevat. Ta tehti kõrgem ju, Arvo. Ta tehti kõrgem, algus oli ette lühem. See tuli kõrgemaks tegema. Okei, ma saan aru, et meid söök ootab juba tükk aega, ma ei tea, kui jahtunud ta seal on, aga me täname ja teeme lõuna pausi.